Habe die Ehre, en scheenes Wiedersatz. Ich höre jetzt bloß grad mal zu, weil ich bin grad in unsere Höhle da hinten einegangen, die, wo wir da so halb zugemacht haben. Ich bin jetzt grad in so einem übelsten Höhlenkomplex einekommen. Und jetzt bin ich so weit unten. Da hab ich doch keine Fackeln mehr. Ich wollt eigentlich nur ein bissel Kohle farmen. Halt, das muss ja hinten. Das ist rechts. Und jetzt hab ich endlich mal Stalagmiten und so gefunden. Ich hab auch schon eingepackt. Da schon mal einen spitzen Tropfstein. Eisen brauchen wir jetzt nicht unbedingt. Demher, Kohle ist wichtiger. Oha. Wie geil. Schau dir die so. Wie geil. Alter. Sind so nice grad. Ja, ich glaub, wir finden vielleicht Diamanten da. Deswegen hab ich jetzt zugeschalten. Aber jetzt bleibt's mal dran. Dann schauen wir uns da mal ein bissel um. Weil man weiß ja nie, was man so findet. Jetzt nehmen wir doch mal das Kohle damit. Eins Kohle. So. Perfekt. Gut, dass du keinen Schaden kriegst davon. Genau. So, da war ich noch nicht. Da war ich noch nicht. Jetzt hab ich schon wieder keine Fackeln mehr. Kann doch nicht sein, dass ich so viel Fackeln verballert. Wenn ich die ganze Zeit so viel Kohle verbrauche. Das ist unglaublich. Junge, was soll do Holz nochmal so ewig mit Fackeln? Dann müssen wir irgendwie anders runterkommen. Ich möcht nicht unbedingt runterbuddeln. Ja, da war's auch noch irgendwo, wo man noch weitergekommen ist. Nee, das ist noch, ich glaub, weiter vorne ist man noch weitergekommen und da war noch Kohle. Kohle! Kohle. Irgendwo war noch Lapislazuli, kann schon noch mal rein. So. Also, wenn ihr jetzt grad vom Stream kommt, vom Montagsstream, Dienstagsstream, ich weiß noch nicht, ob ich jeden Tag stream. Für mich ist nämlich noch Montag. Der Plan ist, dass wir jeden Tag streamen. Aber der Plan ist auch, dass wir jetzt mehr oder weniger alles machen, was im Questbuch bei derzeit steht. Weil's einfach, ich hab, glaub ich, jetzt grad momentan die meiste Zeit von alle Teilnehmer. Was, ich hab den Grind überhaupt on point dann. Was ist denn da los, Alter? Das ist einfach ein Loch. Ja, moin. Wo geht's auch noch irgendwo hin? Oder auch nicht. Oh, da ist eine Kohle. Kohle! Moin! Nehmen wir natürlich mit. Weil Kohle brauchen wir. Und alles, was uns Minecraft gibt, brauchen wir nicht selber herstellen. Also, was haben wir jetzt da draus gelernt? Gar nichts, genau. Das müssen wir da weitergehen. Immer weiter. Okay. Schee durch Tropfsteinhöhle durch. Un dann in de Sackgasse sei un dann widder alles verschütt. So. Ich versuch jetzt dann, ob ich das alles mit Fabric Modpack spielen kann. Aber ich glaub net, weil es manche Forge Loader Sachen han un ihr wisst ja, wie das is. Entweder es is Forge oder es is Fabric un dann tu ich widder da bloß Forge mache, weil mir han aa en bissel. Un ich weiß aa schon, dass noch was dazukommt, das was net für Fabric gibt un aa niemals geben wird. Was, also werden mir da einfach so bleiben, wie es is. Also jetzt erscht mal dies. Un dann fallt mir ein, mir brauchen unbedingt e Glücksspitzhacke. Wenn ich das grad schon seh, Alter. Sag mal, ich hab zwei Stacks, obwohl ich schon gefühlt 100.000 abgebaut hab. So. So. Na, jetzt bin ich auf so en spitzen Stoa gekommen. Da, da, da. Wo bin ich da jetzt eigentlich einergekommen? Jetzt die Frage, wo ich grad hab. Okay. Okay, okay, okay. Da net, da aa net, da aa net. Ja, mal irgendwo von da hinten kommen. Da mal das Deck. Heißt, mir haben jetzt die Dinger un mir können easy cheesy Lava vervielfältigen. Das is natürlich sehr praktisch für uns. Hat sich eigentlich unser Brennproblem eigentlich komplett gelöst jetzt grad, ne? Brauch ich gar keine Kohle mehr. Brauchst bloß zum Fackeln machen. Natürlich auch praktisch. Aber mitnehmen werden wir natürlich, wenn wir es jetzt sehen, weil XP han XP. Leute, drei Herzen. Ja, dann wird das jetzt. Hä? Oh nee, jetzt geht das wieder los. Übrigens, Modpack hab ich e halbe Stunde damit verbracht, wieder aus einer Höhle rauszufinden. Scheiße. Wo is jetzt da wieder rausgegangen? Ich bin irgendwo von oben reingekommen. Bin ich da oben gegangen? Schau mal. Nö, da bin ich net oben gegangen. Oh nee. No. Ich bin raus. Ah. Geht denn da hier, Alter? Hab ich mich schon ausgleicht. Oh, doch kann's grün sein. Ne? Was is da? Was is da? Könnt man da um? Ich hab das Gefühl, wir waren da noch net in der Folge. Ah, doch, da waren wir. Ah. Da oben haben wir auf. Oh, lol, Alter, ich bin. Hä? Ich bin nochmal zurück. Hä, das kann doch net sein. Ah, warum tust du das mit mir? Warum tust du das mit mir? Ich hab dir doch gar nix da. Okay. Da geht's nirgends auf, ey. Ach, da bin ich auch net hergekommen, weil das geht gar net. Da bin ich vorher runtergegangen und dann so, ah, cool, da kann man noch weiter. Und da kann's auch net sein, da haben wir auch miteinander offen. Da geht's in das andere Ding nochmal. Und da. Da haben wir grad runnergefallen. Genau. Oh, Leut. Ich glaub, ich seh zwar, wo ich hin muss, aber ich find den Weg da net. Ja, mal da rauf. Müsst mer da rum. Ja, da schaut's gut aus. Ja. Da is es, wo mer noch net runner haben. Da is es. Ah, jetzt hab ich schon gemeint, mir finden gar nimmer zurück. Apropos, ich mach jetzt mal kurz eine andere Playlist rein. Hört man das? Und so weiter. Es is echt cool, wenn zwei Lieder, die wo vom gleichen Album hintereinander kommen. Guten Soundtracks. Oh, da fallt mir grad, das kann ich gar net machen. No! Das kann ich gar net machen. Einen Moment, ich darf das gar net machen in der Folge, obwohl es mir eigentlich egal sein müsst. Mir tut's echt leid, aber müssen wir wieder so normale Musik, oder? Weil Copyright und so. Ich hab jetzt auch keinen Bock, da jetzt wegen Copyright rumzuscheißen. Kannst sicher verstehen. Jeez. Jeez. Ja gut, also wenn noch jetzt irgendwas Spannendes passiert, dann schalt ich wieder dazu, aber ich glaub, dass nix mehr passiert. Also sehen wir uns gleich wieder am Veedel. Okay, jetzt muss ich euch doch dazu hören, weil ich verbring so viel Zeit in der Höhle, heißt, wir werden jetzt heut mal eine kleine Höhlenfarm-Tour machen, dann sprich, Kohlenfarm-Tour. Ich hab schon wieder, ich wollt eigentlich rausgehen aus der Höhle. Und dann hab ich mir gedacht, ach, jetzt gehst du noch schnell da hinter. Und dann gehst du noch schnell da hinter. Und dann bin ich noch da schnell hintergegangen. Ja, ich bin schon wieder ziemlich viel weiter eigentlich vom, wo wir vorher gehabt haben grad. Für euch vor einer Millisekunde, für mich vor 20 Minuten oder so. Da ich nicht so ultra viel Zeit hab, möcht ich jetzt auch nicht ultra viel Zeit da so verschwenden, dass ich immer dann so, oh, ich mach jetzt einfach das Höhlending ganz allein. Nehm ich jetzt einfach mit. Jetzt mal schauen, da is da gegangen, genau. Da muss ich mir noch Fackel hersetzen. Irgendwo war da noch Kohle, wo ich noch nicht mitgenommen hab. Ah, genau. Da bin ich runnergekommen. Oder, nein, da bin ich raufgekommen, weil da Kohle war. Richtig, da war Kohle. Und dann bin ich da raufgekommen und dann hab ich gesagt, hey, was ist denn da? Dann Fackeln. Und dann wollte ich da so raufgehen. Dann hab ich erstmal das andere ausgeleuchtet, weil ist ein Creeper dahergekommen. Heißt, wir haben jetzt erstmal da Sachen noch zum Abbauen. Wir gehen mal jetzt voll auf Kohle. Ich hab mir schon die dritte Spitzhacke gebaut jetzt. Ich bin froh, dass ich ein bissel Eisen dabei gehabt hab. Und dass ich einen Rucksack dabei hab. Das, also ist schon besser aus wie Ding. Ich find's bloß ein bissel doof, dass wir uns den nicht an den Rücken tun können. Das hätt ich schon gern noch gesehen. Vielleicht braucht man da extra Mod dafür, für Accessoires und so. Hä? Wie bin ich da fucking nochmal reingekommen? Ah, weil alles runnergefallen. Ah, ihr dumme Pisser, ja. Ihr dumme Pisser. Also, niemals über dir was abbauen. Das ist eigentlich der Grundsatz. Ich hab extra was unter mir abgebaut. Dass ich das Problem net hab. So. Mich wundert's, ich hab da noch net annähernd irgendwie mol en Spawner oder so gesehn, ne? Wundert mich schon e bissel. Noch mol e Mine gehabt, da hätt ma, glaub ich, aa gehabt. Oder? Ich glaub, am Spawn-Insel da, in der Höhle haben ma aa gehabt. Ja, ich war schon auf 13er Höhe und so, aber durch das, dass ma ja koi Pre 1.18 haben, is ja der ganze Kladderadatsch verändert worden. Wo was spawnt, wie was spawnt, was für eine Höhen was spawnt. Da bin ich schon e bissel jetzt halt wieder verwöhnt von dem ganzen Zeug, was da droppt wird in der 1.16.5. Das is echt crazy. Da denkst du so, so viel haben die früher gegeben, Alter. Da is so viel Zeug, Alter. Das is abnormal. So, da war noch net ausgeleuchtet richtig. Da aa noch net, da aa noch net. Das is eigentlich ganz geil wegen dem Raytracing. Siehst halt einfach so viel, was irgendwie anders mit em normalen Shader oder so net sehen darfst. Vom Ausleuchten her. Weil's halt einfach so viel realistischer is. Das is schon krass, ey. So. Ich bin mol gespannt, wie viele Leit das halt auf dem Server haben, wenn ich uffigeh. Bin richtig gespannt. So. Jetzt tun ma da mol en Schwung wieder rein. Vier Stacks, okay. Vier Stackedis. Dann nehmen ma noch Kupfer mit. Also wenn die Spitzhacken hinüber is, ah, dann machen ma noch eine. Wenn die zwei hinüber sind, dann gehen ma, glaub ich, wieder raus. Das glaub ich gescheit an. So, jetzt mach ich da mol, na, da war, hey, wo war denn jetzt? Da drüben war das, glaub ich, oder? Da irgendwo war das. Da war das, gell, genau. Schauen ma da noch kurz wegen Kohle, aber. Weiß net, ob ich da noch was gehabt hab. Oder ob ich da alles abgebaut hab. Da war das, okay. Da war das. Gut. Dann, ich möcht da um. Unbedingt. Nee, da um. Weiß nämlich nimmer, was das da war. Ach so. Ah. Das is das da, wo ich noch net, ah, da bin ich noch net raufgegangen, stimmt. Ah, da hab ich gemeint, da is voll das Secret-Ding, was ich noch net gesehen hab. Also ich hab's noch net gesehen, aber ich hab gemeint, da is ganz was anderes. Ja, das is gar net so viel, wie ich gemeint hätt. So. Also, was ich immer noch e bissel doof find, dass ma die Cave Map net, oh, wie kann ma die umschalten irgendwo? Glaub net. Also, ich weiß immer noch net, ob ma die umschalten kann. Bei dem, da is noch Kupfer. Brauchen ma jetzt noch so viel Kupfer noch, das is so e Problem. Oder einfach sonst nichts, oder einfach Wasser. Oder einfach e Loch mit Wasser. Also Eisen is halt so was, das brauchen ma halt überhaupt nimmer, ne? Wir haben ja unendlich Eisen daheim. Ich glaub, wir haben jetzt 30 Stacks oder so. Na, da bin ich net hergekommen. Jetzt wieder zurück zum anderen, glaub ich. Oder na? Na, da haben ma aa net hergekommen. Hallo? Ah, hallo? Oder is, ah, da is er einfach. Da bin ich aa noch net ganz oben. Oh, das hab ich net aufgesammelt. Wie ma sieht, war ich da noch net. Ich find's so krass, die Höhle is so dermaßen groß. Do is zum Beispiel nichts Wichtigs. Also e bissel Kupfer, ko Kohle, bla. So, letzte Spitzhacke. Ich bin noch en Hoppen. Ja, is noch jetzt aa nimmer allzu viel. Genau. Bam, bam. Der muss Schwert mit dabei her. Ich weiß jetzt net, der muss Schwert herrichten dann oder bauen mer uns e neies? Eigentlich schun sich herrichten. Is jetzt schun e bissel Käse, wenn mer nie was herrichten. Schauen mer mal. Nö. Ich weiß jetzt wirklich nimmer, wo's ausgegangen is. Das muss ich jetzt ehrlich sagen. Inzwischen weiß ich's wirklich nimmer. Weil bei so viel Wegen, wie mer da jetzt schun haben, dann hab ich nur die ganzen anderen Wege im Kopf von Ding. Vom Server. Wo ich überall hin kann und wo und wie und was. Ja, da war ich grad. Da kann's ausgehen. Actually. Aber ich glaub net. Ich weiß einfach nimmer. Ja, da bin ich aufgegangen, glaub ich. Ah, wurscht. Das is Kohle. Genau. So, erstmal die ganze Kohle snacken. Also, ich kann mir den mal schun irgendwie da jetzt mal sagen. Ja, wie war euer Wochenende, Leidels? Für mich is zwar noch Montag, aber mich interessiert's trotzdem. Aa wenn jetzt für euch schun Mittwoch is. Ich muss jetzt noch was trinken. Hoffentlich habt ihr net zu gefeiert. Das is immer so e Sach, ne? Ich hab irgendwie das Feiern ja komplett aufgehört, hab ich das Gefühl. Aber ich hab jetzt momentan einfach so den Bock einfach. Macht irgendwie so Spaß, auf dem Server zum Spielen, mal wieder mit ein paar Menschen, mit Menschen Kontakt zum haben. Das macht halt an sich schon Spaß irgendwie. Ich weiß nicht, wie das bei euch is. Weil ich ja sonst eigentlich immer alles allein spiel. Weil ich da eigentlich an sich so niemanden hab, mit dem ich das spielen tät. Is ja dann aa so e Sach. Ah ja, da bin ich aufgegangen. Stimmt. Beim Wasser bin ich aufgegangen. Da geht's in e riesen fettes Loch runter. Genau. Ich glaub, wir müssen da oben. Ah ja, gestern. So, Leute, wo is jetzt da ausgegangen? Dann de Kupfer. Das is sogar noch, wo man sich eigentlich kortieren soll, wie man wo hingekommen is, ne? Na, das is net ausgegangen. Safe net. Das is aa net ausgegangen. Ja, ne? Ich weiß nimmer, wo's rausgeht. Aber da war ich noch net. Aber ich hab vorher mal was gefunden gehabt. Das hat so ausgeschaut, als wär's da ausgegangen. Beziehungsweise da is so ausgegangen, ich weiß bloß nimmer, wo das war. So, wo sin mer da? Wo sin mer da? Hä? Is er wieder aufgehört, das abzubauen? Das versteh ich jetzt net. Ich glaub, das is e neies Level, kann das sein? Ich hab mir vor einiger Zeit e paar neie Leine do, aber ich hab die noch nie so aktiv realisiert, dass die kemmen. Jo, moin, Alter. Alter. Mann, Alter. Warum is das net so, wie ich das gewohnt bin? Kohle auf, ja. Ah, wart emol. Wart emol. Ich seh grad. Oder? Muss das eigentlich Ding sein. Aber irgendwo. Muss jetzt irgendwo ausgehen. Was nochmal das? Jo, da is der Eingang. Kann ma einer han. Hä? Ha! Muss gar net so weit laufen. Da is gefunden. Da hin muss ich. Bin einfach zu weit herum gewesen schon. Oh, jetzt bin ich wieder zu weit unten, oder? Willst mich doch verarschen, Alter. Jetzt. Tageslicht. Da han mer runnergegangen. Beziehungsweise ich. Oh mein Gott, mir han wieder draußen, Leute. Mir han es geschafft. Oh. Servus. Servus beinand. Ah, puh. Okay, okay. So. Mir han wieder alles beinand, tät ich mal sagen. Unglaublich. Ding gemacht hat. Schaut net so aus, ne? Okay. Dann, die Frage is, müssen mir jetzt halt schmelzen? Ah, mir waren wegen Kohle unterwegs, da war was. Da war was. So, da han mer. Boah, Alter, mir han so viel Zeig, ne? Ich glaub, mir brauchen jetzt erst mal zwei Trichter oder so. So. So, wart einmal. Zwei zum Ding, zwei für des. Genau. So, der kann jetzt mal mit runner. Oh nein, das Little, das is mir jetzt grad zu viel. Ey, doch drei brauch, gell? Wurscht. Wo is der Ofen? Da is er. So. Dann brauchen wir nur. Und no e Kiste. Da muss Holz rin. Gut. So, das is herin. Und jetzt hauen wir mir da erstmal den Lava-Eimer eini, weil der am effizientesten is. Haben wir wieder unsern Lava-Ding da. Jetzt hauen wir da Kohle eini, wenn der laa is. Aber der kann jetzt erstmal 100 Sachen schmelzen. Normalfall. Aber bei dem Ding. Und dann müssten wir unser Lava-Ding bauen. Also wir brauchen auch noch Glas, fällt mir grad auf. Glas brauchen wir noch. Ja, dann brauchen wir da. Das is jetzt hauptsächlich für Dingens. Dann machen wir uns omat Glas für unser Dings. Machen wir zwei Stacks, die müssen langen. Bäm. Bäm. Oder? Ja, die lassen wir jetzt erstmal so. Gut. Das haben wir, das haben wir. Das können wir da einsetzen. Ich vergess schon wieder, dass ich Ding hab. Tropfsteinblock. Dann brauchen wir noch ein bissel Eisen. Oh ja. Vier um da. Eisen. Braucht man so. Aber haben wir nicht. Haben wir diese komischen Dinger nicht aufgehebt? Die haben wir doch, wart mal, die haben wir irgendwo. Die haben wir doch unten im Dorf die abgebaut, dass die kein Ding mehr haben. Dann machen wir uns gleich mal ein Lava-Ding auch noch, ja? So, wo is das jetzt? Okay, Leute, wo haben wir das jetzt wieder hier? Ich mein, wir hätten mal die Code noch. Wart mal. Da is nicht. Da auch nicht. Jetzt vielleicht da hinten. Bei uns nicht drin, gell? Nö. Wie man sieht, der kann nix abbauen, weil der Spawn protected is. Oh lol, da zeigt's mir jetzt auch, wenn der Ding da is, gell? Das is ja ultra praktisch. Andere Frage. Is mei. Nein, der is nicht weg, ne? Normal nicht. Da hans. Perfekt, die brauchen wir. Dann braucht man Tropfsteinblöcke. Ich frag mich grad, wo der man das jetzt hie, aber ich glaub da oben, ne? Jetzt sehen wir da weiter herunten irgendwo her. Ja, dann sehen wir das auch immer. Machen wir gleich mal ein Vierer-Ding her. Der, oh, das is so nervig. Den Tropfsteinblock. Dann brauchen wir mal noch Erde. So, Tropfsteinblock. Eins, zwei, drei, vier. Vier. Gut. Perfekt. Und dann bauen wir uns da mal eine kurze Lavafarm her. Kurze safe, das wollt ich nicht. Da wollt ich. Genau. Holen wir uns Lava. Lava. Gehen wir kurz zum Lava-Spot um. Der is ja Gott sei Dank nicht so weit weg. Aber das is so krass, wie viel Viecher unterm Ding haben, ne? Ah, jetzt seh ich ihn. Jetzt is er wieder da, das Ding. The Zombie. Zombie. Hab ich awwer fast ko Essen schun widder mehr, ne? Do is nämlich aa noch so e Höhleneingang. Do wo ma, oh mein Gott, Alter. Un do, Alter, do müssen ma do so viel Leer noch zumache. Das is aa so e Riesenloch. Ich find das so crazy, das schaut doch so krass aus, als wär do e Meteorit eigschlage oder so. Awwer is halt net. Ja, leckt's mich alle am Poppes. Bin nur uff Durchreise. Awwer actually, do is aa nimmer so viel. Ja, ich echt gern Licht mache, awwer es is grad einfach, Dings, e bissel dunkel un ich hab ko Fackel dabei. Awwer mir hammer glei widder do. Also kee Stress zum Skippen, mir hammer ums Eck. Mir müssen bloß noch raufe. Dann hammer schun am Haus. Oder hab ich net gepennt oder was? War ich so lang unterwegs? War ich so viel? Lol, Alter. War ich 5 Tag unterwegs, Alter? Dass jetzt schun Dinger spawnt. Digga, du warst nimmer in Reichweite dafür. Was is jetzt eigentlich von mir? So. Un schwuppdiwupp, hammer schun widder do. Un mir kenne do Lava her, das lauft do umme. Un mir sehn ma dann ganz langsam. Ich hoff, dass ma's jetzt so sieht. Jo, es tröpfelt überall runter. Das dauert, glaub ich, 5 Minuten oder so, bis einer voll is. Un dann hammer einfach e neie Lavaquelle damit. Un das is einfach ultra nice. So, dann gehn ma jetzt schnell pennen, dass die Phantome weg san. Die guten Alten. Die guten Alten, gell? Jawohl. Jawohl, wenn's eich gfallen hat, lasst e Abo do, lasst e Like do un nächstes Mal geht's dann beim Veedel draußen weiter, beim Automatisieren. Bis dahin, hoi, die Ehre.